Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɛn ŋi̱i̱cni ti̱ti̱. Min banɛ ŋi̱i̱c thi̱n wala banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti cɔal kɛ conjunction. Riet tin tuɔ̱ɔ̱m kɛ do̱p rietni kɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɔ. Kɛ riet ti kɛ very important lo̱ŋ kɛ ɣöö dee raan derɛ kɛ ŋa̱c. Bi go̱r ni ɣöö ji̱n bi channel bi ji̱ support kiɛ bi subscribe. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th bi cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Kɛn conjunction kɛ duɔ̱ɔ̱p ti la tuɔ̱ɔ̱m kɛ ni riet da̱ŋ rɛw kɛ kɛ. Banɛ yɛ yutu gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ thok English, kɛnɛ jɛn thok Naath. Kɛ ɣöö bi kɔn in kɔn in tuɔɔk gua̱a̱th banɛ kɛ ŋa̱c kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ ɣöö dee kɔn kɛ understand ɛn ɣöö lɛt kɛ di. Tuɔ̱ɔ̱ŋni jɛ kä mɛ nhiam. Book and pen, book and pen. Ɛn ɛmɛ lurɛ ni ŋu, ɛ jɛ la cɔal i̱ conjunction ni. Book and pen luɔt kɛ ni ɣöö di, book kɛnɛ galam. Book kɛnɛ galam. Kɛnɛ ɛn ɛ kɛl. Book kɛnɛ galam. Book and pen. Coffee or tea. Coffee or tea. Bun kiɛ cay. Kiɛ mɛ jɛn ɛn gua̱a̱th mɛ. Or kiɛ. He came, but he did not work. He came, but he did not work. Jɛn cɛ ben ni wen, duŋni ɣöö kɛnɛ lɛt. But gua̱a̱th in lotdɛ ni duŋni ɣöö. Kiɛ duŋdɛ ɣöö. Duŋdɛ ɣöö kɛnɛ lɛt. But lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni duŋdɛ ɣöö. Ti kɔn kɛ ɣöö nɛmɛ, he came late because it was raining. It came late because it was raining. Jɛn bëë kɛ juak kɛ ɣöö dɛm nhial ɛ nɛɛ. Jɛn bëë kɛ juak kɛ ɣöö dɛm nhial ɛ nɛɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ kɛp, kiɛ bɛ kɛp kɛ rɔɔdɛ kɛl kɛ ɣöö gua̱a̱ lo̱ŋ kɛ ɣöö dee raan derɛ jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ, mi lot kɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛnɛ, go̱o̱r jɛnɛ ben ɛmɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ kiɛ ŋu mi tuɔɔk. Mi nhiam, jɛnɛ min banɛ ŋa̱c. Mi cɔal kɛ mɛ what, tëë mi cɔal i̱ what. What, ŋu. Nɛmɛ ni ɛ question. Ɛ mi ruac na kɛ kui̱ question kiɛ tin ca gɔ̱r kɛ nyiŋ thiecni ti cɔal i̱ question. What, ŋu. Which, mindiɛn. When, nɛy. Mi ca lar when, luɔt kɛ ni ɣöö nɛy. Ti kɔn kɛ where, where, gua̱a̱th ɛ mi̱th. Where, gua̱a̱th ɛ mi̱th, gua̱a̱th ɛ mi̱th. Who, ŋa. Who, ŋa. Whom, lotɛ ŋa. Whom, lotɛ ŋa. Kɛ ɣöö deri understand inɔ. Whose, whose ɛ duŋ ŋa. Whose ɛ duŋ ŋa. Why, why ɛ ŋu kiɛ ɛ ɣöö di. How, i̱di. How, i̱di, mi cɛ raan jiök ɛn ɣöö how, dee lun ɣöö di. Kɛnɛ ti kɛ ce̱tkɛ nyiŋ thiecni tin kɔn la naath thiec kɛ kɛ. Kɛ ɣöö dee rɔɔdu thiec kä ruaadɛ ni ɣöö ti̱ti̱ ni ŋu lot kɛn ɛmɔ mi ca raan ca ji̱ thiec. Ce̱tkɛ ɣöö nɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ruac jɛnɛ kɛnɛ mɛ. Mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö what, what, ŋu. Which, mindiɛn. When, nɛy. Ber piny gua̱a̱th ɛmɛ. Where, gua̱a̱th ɛ mi̱th. Who, ŋa. Whom, lotɛ ŋa. Whose, ɛ duŋ ŋa. Mi ca whose lun ɛ duŋ ŋa. Why, ɛ ŋu. Kiɛ di lar ni ɣöö ɛ ɣöö di. How, i̱di. Di rɔɔdu kɛp i̱ kɛ nɔnɔ. Kɛn ti̱ti̱ ni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ very important kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kɛ ɣöö kɛ cɔalɛ kɛ conjunction. Book and pen, mi lun ɣöö di, book kɛnɛ galam. Book kɛnɛ galam, book and pen, book and pen, book kɛnɛ galam. Coffee or tea, bun kiɛ cay. He came but he did not work. Jɛn cɛ ben ni wen, duŋdɛ ɣöö kɛnɛ lät. Jɛn cɛ ben ni wen, duŋdɛ ɣöö kɛnɛ lät. He came late because it was raining. Jɛn bëë kɛ juak kɛ ɣöö dɛm nhial ɛ nɛɛ. And follow for more.